sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, sabbhân-sabbhân bulân Rejjeb akadhi samangkèn ka'dinto, abâdhâ'aghi peringatan Isra wal Mi'raj. Saka'dinto jhughân èman-ka'èman palèngghiyân, èman-ka'èman tempat kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ jhughân mangghi peringatan Isra wal Mi'raj. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan jhughân padâ ngaghâli ponapa sè èkadhâbu kalabân Isra bân ponapa sè èkadhâbu kalabân Mi'raj. Isra èngghi ka'dinto lomampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâkto malem. Mèlana mangkèn peringatan Isra wal Mi'raj luar biasa, nèka sèyang. Sakaprana nèka mah, sabâb sè èlampaè Kanjeng Nabi bâkto malem ba'da sholat. Dhâddhi Isra panèka lomampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâkto malem dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, nètènè buraq. Onèng buraq? Bânnè buraq Madhurâ. Mon buraq Madhurâ bahaya. Napa buraq? Bu-ibu ngaburaq. Bahaya, nè. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâri Masjidil Aqsa ongghâ ka attas, nètènè Mi'raj sampè' dâpa' ka langngè' kapèng pètto', sampè' dâpa' dâ' Sidratil Muntaha. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, la inti bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpa-Isra, èpa-Mi'raj, èngghi panèka ajunan Allah adhikanan Kanjeng Nabi kaangghuy masra'aghi parènta ibâdâ sè aropa sholat lèma wâkto. Dhâddhi, inti dhâri Isra wal Mi'raj sè èlampaè Kanjeng Nabi, ajunan Allah parlo masra'aghi parènta wajib sholat lèma wâkto sè èwajibbhâghi dâ' Kanjeng Nabi jhughân dâ' ka ommaddhâ, termasuk bhâdhân kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ sè padâ hadir è sorè mangkèn ka'dinto. Sarèna sè èkoca' Isra wal Mi'raj, lomampana Kanjeng Nabi dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, dhâri Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha, sampè' nyabis dâ' ka ajunan Allah, èpasraè sholat lèma wâkto, berarti kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ è sa'at sèyang mangkèn, è sa'at sorè samangkèn, memperingati hari ulang tahun sholat lèma wâkto. Anapa? Sabâb Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam èpa-Isra, èpa-Mi'raj, narèma sholat lèma wâkto, èngghi ka'dinto lerres neng bulân mangkèn, èngghi ka'dinto bulân Rejjeb. Polana bulân Rejjeb nèka tamaso' molja, sabâb tempat kalahèrra sholat lèma wâkto, ibâdâ sè palèng molja. Dhâddhi panjhennengngan mangkèn hadir ka'dinto andi' kamolja'an, pan-bârâmpan kamolja'an. Nomer sèttong, hadir dâ' majlisul ilmi nèka luar biasa moljana. Pas nomer duwâ', sala la hadir ka pangajiân, tempatanna mas. Nomer tello', ètamba polè teppa' neng bulân Rejjeb. Èngghi-èngghi, pangajiân dalam rangka memperingati ibâdâ sè molja. Moghâ-moghâ bâdâ manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dhâddhi kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ è sorè samangkèn ka'dinto memperingati hari ulang tahun sholat sè lèma wâkto. Mangkèn timbul tanda tanya dâri kaulâ bân sampèyan kabbhi. Lho, ma' namong sholat tok sè èbâdâ'aghi hari ulang tahun? Sedangkan parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka bânnè ghun namong sholat lèma wâkto. Bânnya' parènta-parèntana Allah sè laèn. Mala rukun Islam panèka bânnè ghun namong sholat, tapè ghi' bâdâ sè laèn. Mangkèn dhâddhi pertanyaan, anapa para ghuru kaulâ sampèyan sadhâjâ, para ulama, para kèyaè neng Indonesia ka'dinto ma' sè èpabâdâ peringatan hari ulang taonna ghun namong ibadah sholat lèma wâkto? Kan sanèka. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Panèka sèttong buktè jhâ' lakar sholat lèma wâkto panèka merupakan ibadah sapoko', jhâ' sampè' kaulâ sebagai ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kèyaè, para ulama, para ghuru, nèser dâ' kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ, ko'-tako' ènthèng dâ' sholat lèma wâkto. Tako' korang perhatian dâ' sholat lèma wâkto. Ghellâ' Akhina fillah, Yai Abdul Aziz nyebbhut-nyebbhut Syaikhona Kholil. Ajunan sadhâjâ la padâ ngonèngè, ta' ghi? Padâ ngaghâli Syaikhona Kholil, ta' ghi? Pasarèna neng ka'imma. Nèka ta' apal, nèka ta' remma nèka. Mangkana Bhângkalan nèka makmur nèka kaulâ kèra barokana Syaikhona ojhân lu-ghâlluwân, ambuna dhibu. Mangkana Sampang ghi' ta' ojhân, Sumenep ghi' ta' ojhân. Bhângkalan la ampon salama bulân sè ojhân. Luar biasa. Luar biasa. Bukan Syaikhona Kholil nèka ampon nolès ka'dinto. Neng labâng apa itu? Mim sè nèka. Ècorèt ka attas. Rèt dhâddhi ka, pas èberri' ta' bhender. Mekkah. Pas ècorèt tolès rèt, èberri' dal, èberri' ya, èberri' nun, èberri' ta' bhender. Tok, tok, Madi. Ètorè ka bâbâ, èberri' dal, èberri' waw, èberri' ro, èberri' ta' bhender, Madhu. Dhâddhi emmè sèttong Mekkah, Madinah, Madhu. Mangkana rèng Madhurâ nèka lebur ka Mekkah. Mangkana dâlem kètab èbahas, dâ' remma hokomma orèng berangkat Mekkah, ka Mekkah andi' otang. Ghânèka wajib permisi, èdin dâ' orèng sè ngotang, mon ta' ollè berangkat, haram. Lha, mangkèn teppa' rèng Madhurâ, bânnè andi' otang, sè mangkat, oh. Dhâddhi la ta' parlo amèt, kan, to. Sè la ngotang la kalè kanggo ka Mekkah, napa amèt? Otang pèssè napa, Mbak? Napa? Entar ka Mekkah. Oh, iyâ, la. La berarti la mangandung èdin, yâ, iyâ, otangè la berangkat apa-apa, la, sè, kan. Aduh, la ta' parlo kètab, rèng Madhurâ. Kètab èbahas kodhu mènta èdin. La ta' mènta èdin. Anapa? Lakar sè mangkat pèssèna ollè, oh. Sakèng lebur ka Mekkah, sampè' tang to. Manabi rèng Jhâbâ bâriyâ. Andi' mobil lo mamareng ghântheng, ghi' ta' pernah ka Mekkah, buru la omor 67, mangkat. Lo kadhâng bânnya' matè neng Mekkah. Nèka, mungkin ghânèka setrum mim Mekkah, mim Madhurâ. Sampè' tang to. Bân polè bâdâ Madinah. Anapa? Buktèna, tadâ' orèng sè lebur maca shalawat aghi' neng Madhurâ nèka. Khusus apa? Mon teppa' molod, wah, bulet sos dhâddhi kèyaè. Èngghi, èngghi. Sakèng mahabbana dâ' Kanjeng Nabi. Mèlana neng Madhurâ ka'dinto, khusus neng Bhângkalan, ta' patè bânnya' bâlâi, ta' patè bânnya' cobâ, ta' patè bânnya' bencana, polana masyarakat lebur ka Kanjeng Nabi. Madinah nèka tempat panyakèt. Monggo. Tapè saamponna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alèngghi neng Madinah, adâ' panyakèt. Mangkana mon orèng hajji ka'dinto, mon teppa' pakèyan ihram, mon teppa' atawaf, kantona pakon bukka'. Kanto, sanèka acara. Conto'aghi, moga-moga dâpa' Mekka kabbhi. Amin. Mungkin sè ta' korang ajhâr, sih. Mungkin bânnya' orèng ka Mekka korang ajhâr. Tawaf sampè' tèng-sottèngan, nèka korang ajhâr. Èngghi, èngghi. Pas kèrèm, "Ya ampon, Pak, tawaf." Padâ hajji napa? Ta' andi' adhep. Mangkana kaulâ sareng Kè Hasani bâkto entar ka Mekka, amit kaulâ pessen. "Ya, ya, mon tawaf, ya, awudu noro' imam sè ta' ngetallaghi seddingan lakè' binè'." Sabâb orèng tawaf, ya, sè palèng pokok tawaf atè, hadir è ajunanna Allah Subhanahu. Lho, mon teppa' tawaf bân makèr-pèkkèran tako' bhâtal, tako' bhâtal, bilâ sè enga' ka Allah. Dhâddhi bân nyarè imam sè wudu ta' bhâtal. Kok mangkana orèng mangkèn ka nyuting, kadhâng bâdâ sè èbèrri' kantona, alat syuting. Nyuting terros, kan? Ya Allah. Ya ampun. Begini, Kak, kaulâ nèka perubahan nèka luar biasa. Kaulâ molaè 2003 sampè' 2018, kaulâ nèka ta' prèi sabbhân Ramadan kaulâ umroh. Lho, ka'dinto perubahan luar biasa. Bânnè perubahan bhâghus, perubahan roh. Masa. Luar biasa. Ampon sabbhân kan soto. Bân sè ngèbâ kuwi-kuwi. Ya Allah, èna'an ka' kamma. Lho, mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabâb orèng Quraisy Mekkah andi' anggheppan, "Oh, Muhammad bisa kanca'an la koros kabbhi lakè' sakè'an, jhâreng neng Madinah tempat panyakè'." Mangkana Kanjeng Nabi teppa' atawaf, teppa' kon sèrè. Dhâddhi kantor ngatèla, wah, ca'-lonca' nèka sampèyan. Putaran tello kalè sè partama èsonnataghi ca'-kèca'. Nèka napa? Kaangghuy ngatorang, iyâ lo, hebat, embo. Ngetter rèng kafir. Dhâddhi tukang tinju, kan. Kan sebelum keluar, aca'-kèca' di depan orang. Sobhur ka sangetter katako'an, kèng notopèn ngetter, guys. Para rabu sè sangat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi neng Madhurâ nèka, nèka. Mèlana moghâ-moghâ peringatan Molod, shalawatan, ka'dinto moghâ-moghâ èterrossaghi sareng na' poto bhâdhân kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ, sehingga sesuai sareng Isa sareng Syaikhona Khalil, Mekkah, Madinah, Madhurâ. Amin, Allahumma.